Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphai ou, tma hing sing khe bo somoi jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor se chumari bai brom mai phle tong thou. Tini kautma pho chung kaumui snam lemo ni part 2 se. Are mi skang the no ang kabo, no se part 1 no nai ye khon tong si khe, nai nai panda no no ang kabo. Bo part 2 wo chung salaima le, Korinth bsung sungchibrima ni taha manchi yo chung tang kurnoi, aro je chung kthamo jora wo chung sanalaima se. Korinth khathoinai mthoh wo tma panda wo Sadhu Pol kaumui snam no tui ye ma phrungphi. Aro Korinth khathoinai mthoh wo tma ongphi thanng, abo ni background chung part 1 wo pho chung salai ha. Tma hing sing khe, tei si yaphang wo brao mtai rzang no khlummo ni busmoi hamyama se Korinth khathoinai pho hahphai mi se. Are panda se Sadhu Pol ma phrung, kaumui snam no tui ye ma phrung. Phai chung taha taha khe chung pore chung halaima khe na. Skang the le nang no ang kabo, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka, akhe uaingsouhma saing ye, bchimai nai panda wo nang no ang kabo. Tma hing sing khe, bo topic no tui le betha controversial, betha saphihlaimo, betha gbangmo panda wo. Phola bai khe chung no sirimo ya se khe chung bchimai nai ya. Aro panda no nang gboima bai khe uaingsouhma saing ye khnari panda wo nang no ang kabo. Phai chung taha taha khe pore chung sanalaima chung khe na. Dophaima Korinth bsung sungchibrima ni tahama. Maya no se nrao ni naisuhmo bthai khe di, nrao ni bkha no phola ni mangna ri yagmo bthai yo gbari di. Are himba kautma sakhouh yag naima ri yagmo bthai yo se bkha rikuh di. Jero pore khe chung thai ni mai ou. Thaima le tma, maya no se nrao ni naisuhmo bthai khe di. Maya no naisuhmo bthai khe nai, tre ka khe ro chung pore khe mai ha, kautma sakhouh yag naima ri yagmo bthai yo se bkha rikuh di. Ro chung thai ni mai, maya no chung betha maya tui ma ro Sadhu Pol phrung ou. Tre ka khebu kautma sakhouh yag naima, Isor ni kautma sakhouh yag naima. Nai di, ro thang taohsa clear khe mchu tong ou. Chung English bai pore mi sing khe, bro Isor ni kautma sakhouh yagma hingmo wo prophecy are se mai ou. Prophecy hing khe chung bchi ou, future ni kautma no sakhouh yagma ba sasaoh yagma are bchi ou. Bo se ro chung Greek Bible bai pore ha sing khe, buskang ni kautma no sasaoh mai ya. Greek Bible bai pore ha sing khe, propheteo sing ou, abo le tma hing sing khe, sa buskang wo bahcha ye Isor ni kau samo ma se. Future ni kautma no samai ya. To speak forth hing ou. Buskang wo bahcha ye Isor ni kautma no phrungmo ma se. Are sing khe chung English bai pore ha sing khe, bo le prophecy sei, bo le future ni kautma no sakhouhma sei hing chung mai ou. Bo se abo ya. Chini Kaubru bai le kha khe no tuikhlai ha, himba kautma sakhouh yag naima ri yagmo bthai yo se bkha rikuh di. Bo le Isor ni kautma no phrungma se, ba sakhouhma. Future ni kautma no samai ya. Bo no chung clear khe chung bchi ma se. Are sing khe chung English bai pore ha sing khe bo le prophecy sei, future ni kautma no sama hing ye chung bchi kro phi mai ou. Taoh ni ma chung pore na, nai di bo taoh ni mo se betha controversial onglaimo le. Je brouh bo time phuh wo chung Rabba Saba hing ye chung part 1 no chung khnalai ha. Abo pho keha Pholakthar ni gift sei, akhe abo le Isor bai khe krunglaimo keha prarthana khemo ma sei. Are hing ye sanai rao bo taoh ni ma no se betha kathingthai brao la ou. Phai chung bo taoh ni ma no chung kaham khe bchima chung khelai na. Tma ong mi, kaumui sniyama blehmai nai le brouh ni thing yo sami ya, himba Isor ni thing yo sasa mi sei, keha brouh pho bchi ya ong mi. Abo brouh kau mlehmo le phola ni phaing bai se kau bchi yama no mleh ou. Nai di, bo kautang no tui se brao le sao. Ro chung mai ha kaumui sniya mlehmo le brouh ni thing yo sa tong ya, ami se nrao le bchi ya. Himba abo kaumui sniya mlehmo le Isor ni thing yo sasa tong sei. Nrao le bchimai ya bo le. Akhe phola bai sari yo se abo kaumui sniya le mleh ou, are sao. Isor no sasa tong sei, prarthana khe tong sei, uaingsouhma saing tong sei, nrao le bchimai ya bo le. Isor bai khe krunglai tong sei, are sanai rao pho no tong. Nai di ro chung uaingsouhma. Bo bsung sung ni ma wo Sadhu Pol bodei khe soimo le tma ni bai soiphi tong. Ma bo kaumui sniya mlehmo no support khe soiphi tong de. Tai pho chung tangma pore khe mai na, Sadhu Pol samo le maya bai akhe Isor ni kautma sakhouhma no se bkha rikuh di are hing ou. Taoh ni ma khebu, mano kaumui sniya mleh tong le nang le Isor bai kauma salai tong sei. Keha pho bchi ya. Are hing ye Sadhu Pol saphi tha. Khe bo no tui no being pho sa ou, kaumui sniya mlehmo ma le keha Isor bai krunglai tong sei, are sa. Nai di ro chung skang the ro sima le, boro chung mai ou kaumui sniya hingmo ma le, bo le keha singular se. Chung English Bible bai pore ha sing khe, TONGUE, singular se, tongue, aro S kroi, plural ya bo le singular se. Singular ha sing khe, abo taisi yaphang wo sichukra rao, Samung bsung sung ni ma Pentecost sal somoi yo brao abo kaumui sniya mlehma brao maimo, abo bai juda se. Abo mai juda se. Mami khe abo le plural se, tongues tong ou aro le. Bo le singular se, juda se. Bo chung sima bo kaumung sni hamlaimo le keha juda se. Keha pho mchi yama, tre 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 gboing jati ni kau phrung yama. Chung ro siatma. Akhe mangtouh phi aro chung siatma, Pholakthar ni yakmar le chung part 1 pho chung lai ha na. Msung sungchi ni mani tang sni aro pora khe mai ha. Pholakthar ni yakmar rimo le joto ni hampanda khe se ri ou Kchusoyang Isor Pholakthar ni yakmar rimo le. Khathoinai mthoh ni hampanda se. Bo se ro chung nai khe nuh ha, bo le sasaoh saohkuthai ni hampanda khe chung ro chung nuhkhui ye tong na. Sasaoh saohkuthai ni hampanda se. Sasaoh saohkuthai ni hampanda khe le Kchusoyang Isor yakmar ri ya. Akhe mangtouh phi aro chung tre siphehma le kmai si khe, boro chung main chung bo tang ni ma no chung mchetma le, ro Sadhu Paul samo ma le, nrao le Isor bai krunglai tong sei, Isor ni thing saingsa tong sei, hing ye sa tongmo mthai mai ya. Himba kate ye sa tong sei. English bai khe hingphi ou, sarcastic hing ou. Kate ye sa tong sei. Boibi daoh daoh khe ye, kaumung sni hamlai ye Isor ni thing yo prarthana khe Isor bai krunglai ye sasa tongmo mthai ma no ro Sadhu Paul sa mi ya. Himba kate ye sa tong sei. Akhe mangtouh phi tre thera chung siatma, abo brouh kau mlehmo le phola ni phaing bai se kau bichi yama no mleh ou. Boro phola ni phaing bai mlehmo hingmo le, bo le Isor ni phola no nai hing ye sa mi ya. Ro chung English bai pore ha sing khe mai ou, ro spirit hing soimo wo smaller s bai se soi ou. Smaller s bai soimo ha sing khe abo le Isor ni phola ya. Isor ni phola no le capital S bai khe raisa chi ou. Ktorma S bai khe raisa chi ou. Are mi ro chung mchema le kma, Isor ni phola bai khe mleh tong ya, himba brouh ni phola se abo bai khe se mleh tong ou. Akhe mangtouh phi ya, ro Sadhu Paul le sarcastic, kate ye sa tong se. Boibi daoh daoh khe ye Isor bai khe krunglai ye, kaumung sni ya bai khe Isor bai khe srahlai ye prarthana khelai tongmo mthai ma no Sadhu Paul sa mi ya. Himba bo le bung kate samo mthai ma se. Abo ma le tma sing khe di, tre kha example ang sa nai. Keha brouh se, je krungha wo phaima bung baluh thanng khe, late thanng khe, bung late khe no souhphai ha. Arphuh aro tongsaonai rao tma saphi, Hangko, nung le sob somoi yo ang khna mi, somoi mote se khroh khe phai ou. Taoh pho somoi mote no khroh khe phai ha. Are ye se abo ksamo ma le tma phi, kate ye sam si ne. Taoh pho nung le khroh khe no phai ha, ta le late khe phai tong se. Abo late khe phaimo no gingsa ye se, bodei khe sa ou. O, nung le sob somoi yo jugen se khroh khroh khe phai ou, time wo khroh khroh khe phai ou, taoh pho time no khroh khe phai ha. Time wo khroh khe phaimo no sam ya. Himba kate ye sam se. Abo dei khe ro Sadhu Paul pho abo sarcastic bai khe sa tong se. Nrao le kaumung sni ya, nrao Isor ni thing yo sasa tong ha. Saoh kate sam se, sasa tong mi abo. Boibi daoh daoh khe ye Isor ni thing yo sa tong thai ba, saoh kate ye sa tong thai se. Abo no chung mchinai tang thamma pore khe chung clear khe chung mai ou. Khe chung tang thamma pore chung lai gana. Himba je brouh Isor ni kautma no sakhouhnai le being ni khathoimo raori yag naima bai, phaing ri yag naima bai, akhe khamsang yag nai hing ye se brouh ni thing yo sa ou. Ni tang thamma le bung kma saphi tha la. Isor ni kautma sakhouhnai rao le khathoi mthoh rao ye tuisama phaing ri ma panda se, Isor ni kautma sa ou. Nrao bo kaumung sni ya mlehmo, tang bo samo, singular se abo, ma mchi ya ma kaumung sni ya mlehmo. Abo le ma pho chuh ya, are sa tong se. Ro Sadhu Paul phrung tongmo le, abo kaumung sni ya bra, abo khathoinai church wo abo dei khe kaumung sni ya ma mlehmo ma, kau gbor pho no chung phi sna. Abo dei mlehmo le chuh ya, himba khathoinai mthoh chuhmo le, Isor ni kautma phrungmo wo se chuhmo tong ou, are se. Tamo khe chung pore khe maya, maya pho chuhmo ma tong ou, Isor ni kau samo se tre bkha khe di. Tang ni ma khe nrao joto suh nrao bo kaumung sni ya mleh tongmo le, ma pho chuh ya hing samo mthai ma se. Nrao khe Isor bai khe nrao malai ye kauma salai tong abo ya. Kate ye ro Sadhu Paul le sam se. Tang thamma khe chung mai ha, Isor ni kautma sakhouhma wo se bkha ri di. Aro se khathoinai mthoh rao ou, khathoinai mthoh phaing mailai ou. Abo no se bkha ri di. Nrao bo kaumung sni ya mlehmo le are se. Are ye Sadhu Paul ro phrung tong se. Tangbrima pore na, tangbrima pho uchih bung saoh kate samo ma chung nuh ou. Kaumung sni ya mlehmai naiha le sasaoh no raohri ye se tuisa ou. Himba Isor ni kautma sakhouh khnari naiha le khathoinai mthoh no se raohri ye tuisa ou. Nai di ro bung tulona khe tong ou. Kaumung sni ya mlehmo bai, akhe Isor ni kautma sakhouh, Isor ni kautma sakhouhnaiha le khathoinai mthoh raohri ye tuisa ou. Akhe nrao kaumung sni ya nang mlehmo, boro pho singular se. Bo tongues kaumung sni yamo pho chung sai kau bai ni mi sing khe, keha pho mchi yama kau se. Nrao bo mlehmo le nang sasaoh no se raohri ye tuisa ou. Abo nang sasaoh no raohri ye tuisa ou hingmo pho bo pho saoh kate samo mthai ma se. Sasaoh rao tongmo mthoi mai ya. Himba maha pho chuh ya ma no sam se. Nai di bo ni example ang keha sa nai. Keha brouh khe beta kauphi sagrao. Akhe bung kauphi sa tong phuh so no tre ka bai khe sa mi. Nung le taoh le kaugboiso no sa ha. Are hing ou. Hing khe abo brouh le kaugboiso saphi tong de. Abo kauphi sa tongnaiha bung kauphi samo no se tre ka bai khe saphai mi, nung le kaugboiso no sakhouh ha, nung bo samo le kaugboiso no. Hing khe abo bung samo le kaugboiso samo no sa tong mi, abo saoh kate sam se, bung kauphi samo no si yag se, o nung le kaugboiso sa ha. Are se saoh kate sam se. Abo dei khe se ro Sadhu Pol pho abo no phrung tong se. Nrao sasaoh kaumui snam nang, sasaoh no rao ri tuisa ou. Rao pho rao ya abo. Himba rao ri tuisa tong ou, are hing ye se ro sarcastic hing ou. Kate ye se Sadhu Pol le phrung tong thaima se. Himba khathoinai mthoh no rao ri tuisa ma se bkha, Isor ni kautma se sakhouh di, abo se khathoinai mthoh le rao ou. Tulona khe ye ro wo Sadhu Pol le phrung tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, abo Korinth khathoinai mthoh abo dei khe kaumung sni yama mlehmo ma pho tong se. Kaumung sni yama. Aro singular se. Tei sini ya pho sichukla rao maimo yakmar ya abo. Himba kaumung sni yama, singular. Bchi yama kau, abo dei khe mlehmo ma tong ou. Tma mi sing khe, aro mtai rzang no khlummo ni, abo ni busmoi khathoinai mthoh pho hahphai mi se. Abo no chung mchetma se. Akhe mangthoh phi aro chung uaingsouhma aro thaiha samchu tong ou. Je brouh bo no support khenai rao, kaumung sni no support khenai rao khe sa ou. Isor ni thing yo se uaingsouhma saing tong se. Kaumung sni ya bai khe, bchi yama kau bai khe se, Isor ni thing yo se saingsa tong ou, are. Nai di ro chung setma. Isor ni thing yo chung saingsatma le, kaumung sni ya bai khe saing tongnai pho nang ya. Kaumung sni ya sa ye mleh ye, bini bchi ya bai khe mleh ye, sa tongnai pho ong ya. Jisu Khristo le sa ou ne, chung Mathai bsung 16 ni tang 7 aro pore khe chung mai ou. Bchi yama kau, chuh yama kau takhouh sing di, are se bara se Jisu Khristo le sa ou. Akhe mangthoh ya Sadhu Pol pho no phrung ou, chung bo tola, tang 14 bai tang 18 aro pore khe chung mai ou bini sokhlaimo tola wo. Ang le bukha bai pho Isor no saing nai, akhe phola bai pho Isor ni thing yo saing nai. Are mi, chung bukha bai akhe phola bai kheno se nai se. Himba kaumung sni ya rao bai khe mleh ye saing tongma, Kchusoyang Isor chungmo pho kroi. Himba je brouh bo no support khenai rao khe, kaumung sni ya no support khenai rao khe, bung le Isor bai khe krunglai ye prarthana khelai tong se, sainglai tong se. Phola wo rao ri tuisatma. Abo ya. Himba phola rao ri tuisatma wo le chung ma, kau mchiri se sa nai Jisu Khristo bung Gethsemane bagan no prarthana khe pho kaumung sni ya bai de khe tong. Khe ya. Kau mchima bai khe se prarthana khe ou. Ro chung uaingsouhma. Phai chung tola tre pore khe na tang bama. Are mi ang nrao joto no kaumung sni ya mleh ri ni le mchu ou. Himba abo ni slái le Isor ni kautma no se sakhouh ri ni se mchu ou. Isor ni kautma no sakhouhnaiha se kaumung sni ya mlehmainaiha ni slái le ktor. Tma hing khe, khathoinai mthoh rao ri mai yag nai le abo sa yagmo rao no buju rinai tong ya khe ong ya ong mi. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ou na. Ro pore khe mai ou, ang nrao no kaumung sni ya sa ni le mchu ou. Boro le tma hing sing khe bo kaumung sni yamo no chung English bai pore ha sing khe tang se S tong si ou, plural tong ou ro le. Tei si yaphang wo sichukla rao maimo ma yakmar se. Abo le ri ni mchu ou. Nai ro chung uaingsouhma. Bo Korinth khathoinai mthoh wo, ada ada bai le kaumung sni ya mlehma yakmar thunai rao pho tong nou, bini daoh khe mainai rao pho no tong ou. Bo se ada khe, a kaumung sni ya, bini bchi yama kau no mainai pho no tong se. Knoi ni kam se ro chung setma. Tei pho chung pore ha singular mainaima pho tong ne. A ma pho bchi yama mainaima. Bo se ada le bini daoh daoh khe ye, sichukla rao maimo ma, tei si yaphang Pentecost salsa wo maimo ma abo, gboing jati ni kau sakhouh thanngmaima. Abo dei ma maimo ma yakmar pho ang pho somoi mai se. Yar mi ro chung uaingsouhma le, abo dei ma le no ang ri ni mchu ou. Arphuh abo le le, Isor ni kautma no sakhouhma, abo no se ang mchu ou, ro chung pore khe mai ou, Isor ni kautma sakhouhma de, akhe kaumung sni ya mlehma buktui ktor hing sing khe, khupor kaham sakhouhma, Isor ni kautma sakhouhma, abo se ktor, are ro chung pore khe chung srai khe mai ou. Yar mi Sadhu Pol le ma no naisuh ye sa tong mi sing khe, Isor ni kautma sakhouhma wo se bkha ri kudi ri kudi hing ou. Kaumung sni ya mlehma no bung phaingsuh ye sa ya. Phaingsuh ye sa ya. Tma mi sing khe, aro Korinth khathoinai mthoh wo buju kroi khe ye abo mtai rzang no khlummo ni keha busmoi, kaukbor sanaima de hing ha. Kaumung sni ya sanaima. Ar bini bchi yama kau jing se mleh thanngnaima. Abo pho tongmo ni panda se. Yar mi se, abo no jate kroi khe nai panda se, bung budi budi khe phrung ye tong. Chung tola tre chung pore khlai na na, tang 7 bai tang 9. Akhe rangma kroima bajna rao no ksumu ong pho, senda ong pho, khorang ktha yama bai su yag khe, so yag khe, brekhe srai khe bichi ye mai ni. Ro ni behbul no khorang bchi ya ye suh yag khe, sbo le ro ni baoh ye jai ong nai tong mi? Abo dei se nrao pho, nrao bichi yama kau mung sni ya bai kau sa ye tong khe, sbo le tma sa yag mi hing ye si ni? Are ong khe, nrao le bukcha wo se kau sa ye tong mi klái wano le. Ro pore khe chung mai ha na example la ye sa ou. Ro chung pore khe mai ha, rangma kroima bajna rao no ksumung ong pho, srenda ong pho, khorang kthai yama bai suh yag khe ba so yag khe, brekhe bichi mai ni? Ro ni baoh ye behbul khorang bichi ye suh yag ya khe, bichi ri ye suh yag ya khe, ro ni baoh ye behbul suh yag ha. Arphuh so le ro onglai khe behbul khorang suh ou. Abo se kthari ye suh ya khe, brekhe ro ni baoh ye zai ongmai ni? Ongmai ya ne? Abo dei khe se nrao kau mung sni ya mlehmo ma se bchi ya khe. Nai di ro bo kau mung snimo bo singular se ro pho. Singular se. TONGUE se. Singular se. Abo dei khe ro chung bchi le nrao kau mung sni ya bai kau sa ye tong khe, sbo le tma sa mi bchi mai ni? Are ong mi nrao le bukcha wo sa ye, kau sa ye tong mi se klái wano le. Nrao bo khathoinai mthoh wo, mungha bchi yama bai khe nrao bara bahcha bara ba mleh ye thanngmo ma le bukcha se. Ma pho bchi ya. Are se, abo dei khe sanai rao no ro Sadhu Pol le phrung tong ou. Bchi yama kau ta sa sti hing se ro. Indirect khe phrung tong se, direct yama bai khe. Indirect. Ro ni baoh ye behbul suhmo se kthari suh ya khe ro ni baoh ye keha pho zai mai ya. Abo dei khe nrao kau mung sni ya ba, jemo sa thanngmo, maha bukcha bchi ya. Maha bchi ya ma rao le. Are se, Sadhu Pol le indirect khe se ro mthaoh tong se. Tola chung tre pore khe na tang chi yo. Bo purthimbi yo kau juda gbangma tong ou, are pho mungha bthai kroi khe sa yagmo kau le kroi. Ro purthimbi yo gbangma kau tong ou. Are pho mungha bthai kau bchi ya khe sa yagmo le kroi. Ba nrao le abo bchi ya mai sapai tong si, abo kau ba tma phi? Sadhu Pol le bodei phrung tong se. Keha pho kau bchi ya khe sa tongmo ni ma ro purthimbi yo keha kau pho kroi, bchimo ma tong ou. Bo se nrao geglau tongmo le keha pho bchi ya. Are se Sadhu Pol le phrung tong se. Tang chi samo khe sa, himba abo kau no bichi ya ong sing khe, ang le abo kau sanai bai le juda se ong ha. Abo kau sanaiha pho ang bai juda se. Srai khe sa kho a. Abo nrao kau bchi ya khe sa tongnai bai ang le juda se. Mai bchilai mai ya le koi. Akhe bung bai, bung pho ang bai juda, ang pho bung bai juda se. Bchilai mai ya. Mami bung kau kma sa tong ha, bchi ya. Juda onglai thanng ou. Are mi bchilaimo ma kau. Abo ma se nang ou. Nrao ro ar kau mung sni nrao mleh tong le mpho bchi ya, chuh pho chuh ya. Ang le dei sanai bai le juda se. Jepho juda ba. Mpho bchilai ya khe juda nung ha. Abo ma no se ro Sadhu Pol le phrung tong ou. Indirect khe ye mthaoh tong se. Nrao abo chuh yama kau sa tongmo rao le, ma pho chuh ya. Ma pho bchilai ya. Are hing ye se ro Sadhu Pol le phrung tong se. Tang chini mai tang chithama pore na. Nrao bsaoh pho abo dei sei, nrao se phola ni phaing rao no mai ni mchu khe, khathoinai mthoh no rao ri ye tuisa yag naima se tre ni slái bara khe saohthaih kuh di. Are ong mi, kau mung sni ya mlehmainai rao khe, abo no men spáimai yag naima ni phaing mai yag nai Isor no saing yag nai nang ou. Aro chung tang chinima pore khe chung mai ha. Ro samo le, nrao bsaoh pho se phola ni phaing rao no mai ni mchu khe, phola ni phaing nrao mai ni mchu khe, khathoinai mthoh no rao ri ye tuisa yag naima wo se tre tre ni slái bukha ri kuh di. Khathoinai mthoh no rao rimo panda se nang bukha ri kuh di. Nrao ro hamung sni ya, kau mleh tongmo rao le. Abo rabasa, ba rabasa bai nang mleh tongmo rao le. Mungha pho chuh ya. Khathoinai mthoh mungha pho chuhmo kroi. Ba phola ni bthaima rao wo nrao phaingmai ye tong ni mchu khe, khathoinai mthoh rao ri ma. Abo dei no. Sadhu Pol sasaopai sni ha. Bsung sungchi ni mani tang snima sa tong ha. Phola ni yakma le joto ni hampanda, baoh panda se ri yag ou. Are mi bo nang kau mung sni ya mleh tongmo le sbo ni hampanda. Mungha pho hampanda kroi. Are se ro Sadhu Pol phrung tong se. Akhe ro chung mai ha, tang chiktham wo khe, kau mung sni ya mleh rao tong khe, bro pho chung, sai kau bai ni msing khe singular se. Abo dei khe mlehma tong khe, tuikhlainaima nang ou, are sa. Bchinai ni panda wo tuikhlainaima nang ou, are sa. Ro khe tuikhlaima ni kautma suhphai sa sa da. Nang bo no mkha tini. Tang chiktham wo chung pore khe mai ha, bo dei khe nang kau mung sni ya mleh tong khe, tuikhlainaima nang ou. Bchilai nang ba. Anma kautma ro chung si ya. Tang chibroi bai tang chra pore na. Ang kau mung sni ya sa ye Isor no saing mi ong khe, aini phola se saingsa tong pho, aini bkha le aro wo nang ye ya. Ang tma khe yag nai, ang phola bai pho Isor no saing yag nai, akhe bkha bai pho saing yag nai sei, ang phola bai pho rchah nai, akhe bkha bai pho rchah nai. Nai di ro, Sadhu Pol le srai khe sa tong ha. Ang kaumung sniya sa ye Isor no saing mi ong khe, bo pho singular se. Ang kaumung sniya sa ye Isor ni thing yo saing mi ong khe, aini phola se saingsa tong pho, aini bkha le aro nang ye ya. Nang ye ya, aini phola se saingsa phi tong pho. Arphuh aini bkha le nang ye ya. Himba ang le tma khe nai, tang chra por khe chung nai ha. Ang le bkha bai, phola bai khe se gboibi daoh daoh khe se saing pho saing nai, pho rchah nai. Aro aini phola pho no tongsi nai, aini bkha pho no tongsi nai. Abo dei khe se ang le prarthana khe nai. Phola bai ma chouh le khe ya. Yar mi le chung uaingsouhma le, Sadhu Pol le mthaoh tong se. Nrao bo kaumung sniya bai khe, nrao phola bai khe mleh mi, phola bai khe mleh mi le, nrao bkha bai le maha pho nrao bo sisi ya na le ko, si ya. Are mi chung le bkha bai phola bai dalo ye se Kchusoyang Isor ni thing yo chung sehma de, bajuhma de nang ou. Nrao phola bai ma chouh se nrao bajuh. Abo dei ma rao no khuisi di hing se Sadhu Pol le. Abo dei ma rao no le nrao khuisi di. Himba chung le phola bai bkha bai knoi ni khe se bajuhma no Sadhu Pol le srai khe chung no phrung tong ou. Tre tola chung pore khlai na, tang 16 bai tang 17. Are sing khe nung Isor no hambai ri phuh wo, tre brouh ksung rao nung hambai rimo tma no sa yag mi hing ye si ya khe, brekhe brao Amen hing saophi mai ni? Nung se khachaih khe Isor no hambai ri ye tong pho, tre bini bandra le chuh ya. Ro sa, srai khe sa kho a. Nrao se nrao phola bai khe Isor ni thing yo uaingsouhma saing mi, saing mi hing ye no, saing ye hambai ri phi Isor no saingsa tong pho. Keha brouh se mchi mai ya khe, brekhe Amen hing phi mai ni, ong brao si phi mai ni. Chuh ya hing tong se ro. Akhe tang 17 yo khe mai ha, nung se khachaih khe Isor no hambai ri ye tong pho, tre bini bandra le chuh ya, tre bini bandra le mungha pho chuh ya. Tre bini bandra le mungha pho chuh ya, nrao se Isor ni thing yo phola bai saing mi, saing mi hing ye sa tong pho. Nrao kaumung sniya bai khe nrao phola bai khe Isor ni thing saing mi se, prarthana khe tong se. Tre bini bandra le chuh ya. Khathoinai mthoh wo chuhmo samung se tang di, are. Tar mane kma, Sadhu Pol le abo ma kaumung sniya mlehmo rao no le, abo le phola ni phaing ya, ba Isor ni phaing phung ya, abo le joto le Phola Kthar ni yakmar phung ya, abo no phrung tong se. Keha pho mchi ya. Khathoinai mthoh Amen pho hinglai mai ya, nang prarthana khe tong pho. Chuh pho chuh ya. Abo dei khe se Sadhu Pol le indirect, direct ya, indirect bai khe se aro khathoinai rao no phrung tong se. Nai di ro chung sima, Sadhu Pol le sermon sa ni krung ya, soi ni krung se. Abo dei khe se bung bo soimo ma le betha maya bai khe ye, direct khe mthaoh mani, indirect bai khe mthaoh ye bung phrung tong se. Maya bai khe phrung tong se. Jate koiphi thanng no. Abrao kaumung sniya mleh tongnai rao pho no, brao pho no koi thanng yamo dei khe se phrung tong se. Soi ni krung. Sadhu Pol le soi ni krung se betha. Lekha kmai se, Gamaliel student se. Sastro pho krung se. Bo se sermon ri thing khe, keha brouh wang krai ye thoi thanng ou. Bini sermon lau thanng mi. Sermon ri thing khe rung ya. Bo khe soi ni krung. Ro chung mchema. Tang 18 yo pore na. Ang Isor no hambai ma ri ou, ang le nrao ni slái se bara khe kaumung sniya mlehmai mi. Bo kautma tuipha da le sa ou. Sadhu Pol se tre mleh kuhphi tong mleh khe, are sanai rao pho no tong, bo kautang no tui ya. Sadhu Pol se kaumung sniya mleh kuhphi tong mleh, nai di ro chung sima, bo chung English bai pore na. Bo Sadhu Pol ang se tre mleh mai ou hing samo ma le bo le plural se. Plural se. Tai si yaphang wo sichukra rao Pentecost sal somoi yo maimo ma abo kaumung sniya ma se. Plural se. Chung English bai nai di. TONGUES tong, S tong, tongues. Tai pho chung nai ha, aro Korinth khathoinai mthoh mlehnai rao le, aro S kroi, singular se. Kaumung sniya ma se. Juda se, Sadhu Pol song maimo bai, aro Korinth khathoinai mthoh gbangma kaumung sniya mleh tongma bo juda se. Bo juda no pho chung sisi ye chung pore no. Are sing khe chung dalao ha sing khe, aro no chung mchi kromo ma le. Bo chung sima. La chung te pore khe na, tang 19. Himba khathoinai mthoh wo le, being bichimaimo kau no se, kauthai ba chouh no se, ang le saisi saisi kaumung sniya bai sakhlaimo ni slái le bkha ri ye sa ou. Nai di ro pore pho chung srai khe mai ha. Kau mchimaimo jora pho na thai ba chouh bo sa nai se. Himba aro saisi saisi kaumung sniya, nai di ro pho kaumung sniya ro souh bai phi ha, bo khe singular souh bai phi tha. Nrao saisi saisi khe nrao kaumung sniya mle maha pho chuh ya khathoinai mthoh wo. Himba ale khathoinai mthoh le, thai ba chouh pho sa le sa nai, are se. Abo se chuhmo ma le. Ro chung pore khe mai ha le na. Himba khathoinai mthoh le being bichimaimo kau no se ang le kauthai ba chouh no se sa nai. Saisi saisi kaumung sniya bai sakhlaimo ni slái le bkha ri ye sa ou. Abo ro khe singular. Abo saisi saisi khe no kaumui sni ara bahcha bara bahcha mle tong pho, muha khathoinai mthoh le chuh ya, khathoinai mthoh chuhmo le je mchilaimo ma wo jora wo kauthai ba pho chouh sana bo no se naisuh ye sa nai are se. Bodei khe Sadhu Pol le indirect wo abo kaumui sni ya mle rao no chaya khe sa tong se. Ora chung tre pole khna na, tang 22 yo. Kaumung sni ya samaimo le khathoinai rao ni bandra wo nai yag naima bthai ya, himba khathoi ya rao ni bandra wo sei. Isor ni kautma sakhouhmo le khathoi ya rao ni bandra wo ya, himba khathoinai rao ni bandra wo sei. Boro khe chung mai ha, bo kaumung sni ya hingmo ro khe, tongue se plural souhphai tha. Bo kaumung sni yama le khathoi ya rao ni panda science gift se. Tei pho chung salai ha, khathoi ya rao ni panda se kaumung sni yama le. Mana le bo khathoinai mthoh se. Kaumung sni ya sa, abo bo le singular ma se, mchi yama. Bo se ro chung pore khe mai ha bo le mchinaima gboing jati ni kau se ro Sadhu Pol samo. Bo tang chinima oro samo le gboing jati ni kau. Abo le keha science, khathoi ya rao panda science mari se. Abo le Kchusoyang Isor ni maimo yakmar se siphi ma. Confirm ma. Ro chung srai khe pore khe mai le na. Bo le tongues es nangma se. Are mi ro chung mai ha, Isor ni kautma khebu, sakhouhmo khebu khathoinai rao panda wo hammo ma are. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, bo kaumung sni yama le keha khathoinai rao panda keha mari se. Akhe brao no khupor kaham samo pho no ong ha, brao ni kau bai khe ye bujai maimo pho no ong ha. Bo se khathoinai mthoh le chung brekhe rao ri tuisa nai sing khe, Isor ni kautma sakhouhlai di ba phrunglai di are ou. Nrao Korinth mondoli yo Isor ni kautma sakhouhmo se bukha ri di are se Sadhu Pol le ro phrung tong se ro chung mchi ma. Tola chung tre pore khe na tang 27. Aro wo kaumung sni ya samainai tong khe, knoi suh bangthaoh pho khrouhtham suh se sa thou. Abo pho keha pai khe tre keha khe sa thou. Akhe keha suhbu abo ni main sphái thou. Ro khebu bo kaumung sni yamo khebu bo khebu singular suh bai phnang kha. TONGUE, S kroi, singular se. Nrao se abo kaumung sni ya mleh mai ye samai tong khe, keha suh knoi suh sa thou, abo nal khe sa thou. Akhe abo ni main bu sphái thou. Suhphai sa se da. Sadhu Pol le khrap khe mthaoh tong se. Ro chung pore khe mai le na, khrouhtham suh sa thou. Knoi ba khrouhtham suh. Akhe abo ni main pho sphái thou. Ro chung tre pore khe na tang 24. Himba aro wo keha pho main sphái mainai kroi ong sing khe, brao joto se phruh khe abo kthumlai thing yo le tonglai thou. Akhe bkha bsing yo, akhe Isor no chouh se sasa ye tong thou. Khrap khe mthaoh ha. Main spháinai kroi ha sing khe, phruh khe se tonglai sdi, hing song ha. Main spháinaima nang ou are sa ou. Main spháinaima ni kautma no uainoi chung mai ou na. Ro chung pore pho mai ha, tang 24 yo. Akhe mtang tang 13 wo pore pho no chung mai ou. Main spháinaima ni kautma. Main spháinai kroi khe phruh khe se tong di are sa ou. Main spháinai se kroi. Nami sing khe abo kaumung sni ya mleh tongma abo ni main spháinaima kroi. Bodei khe kroi tong sing khe nrao phruh khe tonglai di are se Sadhu Pol le khrap khe mthaoh tong se. Khathoinai mthoh wo nrao knoi suh khrouhtham suh sa di, abo kaumung sni ya, abo singular ma se. Being chiyama raba saba hima. Abo sanaima tong khe knoi ktham suh sa di, bo se abo no main keha khe spháikhlai tong di. Main spháinai kroi khe phruh khe tong di. Are se Sadhu Pol le ro gra khe indirect bai khe ye mthaoh tong se. Mami sing khe abo le main spháimai ni se kroi ba. Main spháimai ni kroi ha sing khe thaoh tongma no ha. Nai ro chung uaingsouhma. Taoh wo zaga zaga wo gbangma bo kaumung sni ya mleh tongma, raba saba mleh tongma. Keha suh main spháimo de khna nang abo ni. Kroi pho khna ya ne. Sbo main spháimai hala bo. Mami sing khe brao abo mleh tongma le Pholakthar ni yakmar bai khe mai ye mleh tong ya. Pholakthar ni yakmar bai khe bang mai ye mleh tong mi sing khe, aro wo main spháinaima pho no Kchusoyang Isor yakmar ri nai se. Ri nai se ne. Bo se abo joto le chung sa thanng sing khe, Pholakthar ni yakmar, phola bai khe ye sari ye mleh tongmo mthai mai ya. Tre keha phola se chung hingmai ou. Chung srai khe mchema le. Chung tola tre pore khe na, tang 29. Are mi takhu rao, Isor ni kautma no sakhouh ni bkha khe choung di, akhe kaumung sni yama no ta mthaoh di. Ro pore pho chung mai ou na. Isor ni kautma no sakhouh ni bkha khe choung di, akhe kaumung sni yama no ta mthaoh di. Bo kautma no tuipha abo le sa ou. Nai di, Isor ni kaumung sni yama no ta mthaoh di hing ye sa tong ou. Bo se ro chung uaingsouhma, bo kaumung sni yama hingmo le bo tongue se. Taisi yaphang wo Pentecost saoh wo sichukra rao maimo ma yakmar se. Abo singular mai ya. Raba saba, raba saba hingmani kautma no sa mi ya ro. Himba abo sichu krarung saoh maimo abo kaumung sni ya se. Being jati ni kau samaimo se. Tamthouh de abo no. Tma mi sing khe Sadhu Pol rao bo ma samo le tma mi sing khe, aro Korinth khathoinai pho áda le, bo bidauh dauh khe abo kaumung sni ya mlehmai ma, yakmar mai nai rao pho no tong ou Phola Kthar ni gift. Abo S nama tongues, being jati ni kautma no samai ma. Aro panda se, ro Sadhu Pol, brao no panda le, ro samaimo khe free khe yaphaih ri tong se. Samaimo khe sa tong se. Brao panda naisuh sam se, himba abo singular khe raba saba, raba saba hing sanai rao no naisuh sa ya. Himba áda áda le bo bidauh dauh khe, mai tongnai pho no tong se ro chung mchema. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Chung bo bidauh dauh khe, Korinth song sungchi broima ni tahama nchi yo chung parmai khe chung pore khlai thanng sing khe, Sadhu Pol le indirect khe se ro mthaoh tong se. Indirect khe mthaoh tong se. Bo no chung bkha khe chung uaingsouhma. Nai di ang keha samchu tong ou. Bo bidauh dauh khe kaumung sni ya mlehmo bai khe, abo bai khe prarthana khemo bai khe aini phola se. Ada bo le saphi ba. Chung le abo dei khe, kaumung sni ya bai khe, kau mchi ya bai khe mlehmo bai khe se, Isor bai khe srahlai ye phola wo phaingmai ou, are sanai rao pho no tong. Emi ang ro ang sani mchumo le kma. Bodei khe kaumung sni ya mlehmo bai khe aini phola ham ye tong khe, aini phola wo phaingmai tong ha sing khe, ang le tre Bible pore si ya. Ang le abo no se mlehmaima se ang le saohthaih nai ha. Are di ne. Abo mlehmo bai khe se, Isor bai khe krunglaimo srahlaimo ham tong ha sing khe, tre le ang Bible pore tong nang si ya, kosto khe. Bible study khe tong nang si ya. Abo kaumung sni ya mlehmo se ang le khabahcha nai ha. Abo kaumung sni ya ada khe sa ou, abo kaumung sni ya mlehmo bai khe se, Isor bai khe direct khe phrung ou. Isor bai khe direct khe phrung se pho, abo kaumung sni ya mleh ye Isor bai khe krunglaimo se. Nai di, bodei khe Isor bai khe direct khe ye kaumung sni ya mlehmo bai khe Isor bai khe krunglai ye phrung tong ha sing khe, mami joto khathoinai mthoh rao no abo kaumung sni ya mlehmo ma ri yag ya phi khe. Abo kaumung sni ya bai khe se chung no direct khe Kchusoyang Isor bai khe phrung tong ha sing khe ba, joto no re nai sli khe. Joto no baoh la khe, Isor babo yakmar re nai sli khe. Mami sing khe chung Bible pore khe chung mai ou ne. Kchusoyang Isor le keha brouh no pho sa ya. Keha no pho sa ya. Are mi joto no re nai se abo yakmar. Bible chung pore khe mai ou, joto no le re ya. Ada ada bo khe saphi ou. Bo kaumung sni ya le, Kchusoyang Isor bai khe prarthana khelaimo se. Are mi bo no chung mehnai nang ou. Mai ya tong sing khe saingla di, are sanai pho tongphi ou. Bo kaumung sni ya mlehma no chung mehnai nang ou, nung se mai ya khon tong sing khe bethe son the saingla di. Abo pho Bible kthai ma se. Bible chung no phrungmo le, Phola Kthar ni yakmar le janja no se khroh khe yaphai ri ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Dophaima Korinth song sungchi ni mani tang chithama. Abo Phola Kthar ni yakmar rimo le janja ni khroh khroh khe se ri ou. Chung saingmo bai khe lakhormai ya Phola Kthar ni yakmar rao le. Himba abo Phola se, ba Kchusoyang Isor se, sbo le buktuima yakmar mai ni mchu tong, bung se khroh khroh khe ri ou. Bo se ada khe sa ou, saingla di, prarthana khe di, mai nai. Isor ni yakmar, Phola Kthar yakmar no le saingkhui ye lama rao ya. Bodei khe se chung nuh ou, gbangma brao ni biblical ong yamo ma chung nuh ou. Kaumung sni ya mlehma no saingkhui lama rao sa ou. Akhe abo bai khe se prarthana khelai ye phola wo betha phaingnang ma sa ou. Abo dei khe tong sing khe Bible pore si ya le. Phola phaingnang. Akhe kaumung sni ya bai khe se, direct khe phrungphai ou. Abo ha se khe chung joto no, mami phrungphai ya phi, abo kaumung sni ya bai khe mleh ri ye, chung no mami phrungphai ya phi khe. Joto no re ma se abo yakmar le. Khathoinai mthoh rao no. Khathoinai joto, Christian khathoinai rao no le. Are mi biblical ong ya, brao joto suh phrungmo ma rao le, ro chung uaingsouhma. Nai di, bari lau ye tha, ang sa, bo kaumung sni ya mlehmaimo, bo rabasa ba hingmo ni, keha bandu khe history no ang salai nai tong. Bo dima bo rabasa ba hingmo le, 18th century ni se bari klouh ye thanng ou. Keha John Smith hingma, bo khe keha Mormon ni keha founder se, Mormonism ni keha founder se. Bini church wo keha brouh no prarthana khe di hing ye sa phuh wo bung se bodei khe kaumung sni ya rabasa ba ma mleh thanng ou. Abo dei khe mleh thanng khe situation no control khe nai no panda wo. Abo Smith se bo le kaumung sni ya mleh mi se. Bo le keha taisi yaphang wo Adam bai Hoba samo kau se, Isor bai krunglai salaimo kau. Are hing se bung se sa thanng ou. Dero chung sema, Adam bai Hoba brao kau le kau bchi yama kau ya. Kau bchimo kau se. Chung Bible pore khe chung mai ou ne, Adam se pah muima rao ni mmung pha ou. Akhe Adam se bini bihih Hoba no pho mmung pha ou. Kau bchi naima se. Kau bchi yama ya. Akhe abo Joseph Smith se sa ou, je brouh pho bahcha ye, Jemon mo kau bo sa thani, abo kau no se Isor keha kauthai snam ou. Are se bung se bodei khe abo so se prochar ong thanng. 18th century ni ching khe bodei khe prochar ong ye se, 18, 19, no khe 20th century khe bari klouh ye thanng abo dei ma. Pentecost church bai akhe Charismatic movement brao se bo kaumung snimo rao support khe ou. Pentecostal church bai Charismatic movement. Bo bang se bo kaumung snimo rao support khe ye prochar khe, taoh pho brao no prochar khe tong. Yar mi chung uaingsouhma le kma. Bo kaumung snima le Pholakthar ni yakmar phung ya. Pholakthar ni yakmar le tre tre gboing jati ni kautma se. Bo no chung srai khe chung mchi nai no. Akhe ro tre thaiha chung sima le tma hing sing khe, abo kaumung sni ya mlehma ba ma thaoh ye thanng ha de taoh le. Thaoh ye thanng ha de. Nai di bo chung mchi ma le, Dophaima Korinth song 13 ni tang 8, aro pore khe chung mai ou. Bo kaumung sni ya mlehma pho thaoh ye thanngmai ou, are se Sadhu Pol si ou. Cease hing ye. Tar mane kma bo cease hingmo le, cholai dei, cholai dei thaoh thanngmo ma se. Abo khe thaoh thanngmai ou are se. Yar mi ro ang samchumo le kma, abo kaumung sni ya ba thaoh de thanng, thaoh de thanng, abo chini prosno phung ya. Kchusoyang ni itsa se, bung thaoh ri nai khe bung thaoh ri nai, nang mi khe bung taoh phano ri nai. Bo se chuare khe nai mi sing khe, thaoh thaoh ni bthaima kheno chung nuh ou. Ma mi sing khe, taoh le gbangma Bible pho translate khemo betha gbang ha. Chung Kaubru bai chung chini kau okhor kroi, letter kroi mai bai khe se, chini Roman script bai khe se, chini kau bai khe se, Bible ni kautma rao mai tong ha khe ba. Tre kma bo no translate khe naima nang phi sini ne. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, thaoh pho thanngmai, thaoh bai thanngmo bo le Kchusoyang Isor se. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di, Sadhu Pol le mthaoh ye tongmo ma ro chung nuh ou. Kaumung sni ya mlehmo ma le biblical ong yamo no Sadhu Pol le srai khe phrung. Nai di, ada bai le aini comments box wo gbangma no saphaimo souhphai nai se. Kaumung sni ya no tui ye ada le gbangma chini Bru ni simo khathoinai tong se. Gbangma saphaima tong nai se. Nai di, abo dei khe saphainai rao panda wo ang keha Bible kau tang jai khemo tong ou, abo no pore se ang bai ni kautma no mthaoh nai ha. Second Korinth song 11 ni tang 14 bai tang 15. Akhe Soitan pho se saohphil ye karanaima angel dei ongmai ou, abo le li ong nai kroi. Are khe bini moingnai rao pho tongmulnangha ni brouh rao dei saohphil tong khe, li ong yag naima poto ya. Himba brao ni samung le brao ni tangmo samung wo se mul baihkhouh nai. Bo kautma no je brouh phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye porenai rao khnanai rao le bchi ye la thou. Khakchang ha, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámung jora wo chung bchi mi nai ba khe samo phrang nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri mi thou. Khakchang ha.